NdinguNani Manqoku, uBhejulu Ndungwane Mqhwesha, eBhazia. Ndi-founder kaSithu Mhlana Funeral Services. Ivision yethu kukuba yeyona funeral parlour igqwesileyo kwi-SADC region. Indlela esawuyenza ngayo loo nto kukuba siqinisekise into yoba umsebenzi wethu uyancomeka, umsebenzi wethu awushiyi machaphaza. Siqinisekise into yoba ifemeli ifowukhasa ekuzileleni lowo usishiyileyo, thina uSithu Mhlana senze yonke into ekufuneka yenziwe ukuze isingcwabo sibe nesithozela nesidima. Indlela esisebenzisana ngayo noosomashishini basekuhlaleni singuSithu Mhlana Funeral Services. Zonke ezi services zi-extended. Umzekelo, abefundisi, abaphathi nkqubo, umuntu ozonceda ukuququzelela isingcwabo nosapho, abantu abazisa intente, abantu abazisa izitulo, nezinye ke ii-services zoosomashishini siye sizifune apha ekuhlaleni ukwenzela into yoba abantu bokuhlala baphuhle, ukwenzela into yoba abantu bokuhlala basebenzele kufitshane noSithu Mhlana. Yindlela ke esisebenza ngayo leyo uphuhlisa ii-communities zethu. Ii-packages zethu zine, uqala kwi-bronze, ibe yi-silver, ibe yi-gold, ibe yi-platinum. Umehluko ke kwezi packages, eyona i-cheap yi-bronze, eyona i-expensive yi-platinum. Into ebalulekileyo kukuba zohluka ngebhokisi oyifumanayo. Umzekelo, kwi-bronze ufumana i-entry level casket, and then i-platinum ufumana i-full dome, le inofele lwenkomo ngaphandle. Also kwiinto ezinjenge-grocery, kwi-bronze ufumana i-grocery ye-2,000, and then kwi-platinum ufumana 3.5. Intente ngu-2 poles kwi-bronze, and then kwi-platinum it's 4 poles. Zezo nto ezibalaseleyo. Ii-packages zethu zonke zinomfundisi, zinomntu obopha usapho, zinomphathi nkqubo, zibe nayo nomntu ozoncedisa usapho uorganizer isingcwabo. Igama lam ndinguXola Vulindlela, ndingumsebenzi walapha eSithu Mhlana Funeral Services. Ndithengisa umbutho kamasingcwabane walapha eSithu Mhlana Funeral Services. Lo mbutho ke unezinto ezintsha abantu abaqalayo ukuzibona. Uyolokha ingcwaba lomntu libe nentloko, uyathumela abapheki, uyayisa i-counselling, izinto ezinqabileyo apha emakhaya, uyahamba ase u-project manager phaya ayocebisana nomnikazi womngcwabo. uSithu Mhlana ke ukwanayo nepackage yabaculi abazoncedisana nekhaya. Siyacebisa into yoba abantu babajoyine lo mbutho uze notshintsho kakhulu. Igama lam ndinguNosandiso Manqoku, ndingumsebenzi walapha kwaSithu Mhlana Funeral Services. uSithu Mhlana uyakwazi ukuthumela nomfundisi, uyakwazi ukuthumela nomphathi nkqubo. uSithu Mhlana uyakwazi ukuthumela umuntu ozoplana isingcwabo uba masihambe kanjani. Zizinto ezenziwa nguSithu Mhlana ezo. Xa kuthe kwehla isehlo esibuhlungu ekhayeni, ungumduduzi wabantu abahlelwe sisehlo esibuhlungu. Malam ndingumama uBoniswa Manqoku, oyi-administrator apha eSithu Mhlana. I-ofisi le sikuyo ise-Old Mutual Building, ikhona York Road and Leeds Road, next to uNedbank lapha phezulu. eMthatha siyafumaneka naseNgcobo, iofisi yethu yavula eNgcobo, eTitus Building next to Caltex. Siyafumaneka naseMonti, sinayo iofisi phaya eseMonti. NaseBhazia ke siyafumaneka eMputhi, umzi osecaleni kweZweli bus stop. ukwaManqoku ke pha. Sithu Mhlana Funeral Services. Restoration of human dignity.